Bonjour et bonsoir à tous et à toutes. مساء الخير عليكم، السلام عليكم، أزول فلاون. رانا ولينا avec une recette spéciale pour باش نطيبوا حاجة اللي نقدروا ناكلوها مع القهوة. Donc nous allons vous montrer une recette pour cuisiner quelque chose qu'on peut manger avec le café. Donc إلا بقى لكم الخبز ضائع، donc ما نرميوهش، نستعملوه في هذه الوصفة وتخرج لكم la recette تاع le pain perdu. On va suivre cette recette. Voilà, pour la recette نسحقو 3 حبات بيض ولا زوج ولا وحدة، كل واحد على حسب la quantité تاع le pain، ونزيدو une cuillère صغيرة تاع la vanille، ونسحقو du sucre glace، نديرو voilà 3 œufs، 3 cuillères à café تاع sucre glace. نخلطو هكذا. نخلطو bien هذاك ال sucre glace بالبيض. انا نزيد لها شوية من الحليب هكذا باش نحلو شوية البيض هذا. انا ما كان هكذا voilà la vanille هذيك تمد الريحة مليحة. البيض هذاك درنا له السكر، c'est facile. هذا ما كان، ونكونو درنا الزيت يسخن. Donc un petit peu d'huile dans la poêle. On met l'huile, on le chauffe un petit peu. On découpe le pain en petits morceaux comme ça. Voilà, le pain تاني voilà. نقطعوه. نقطعوه هكذا. بهذه الطريقة. Des rondelles هكذا. Des rondelles. Voilà, on a préparé هنا le mélange تاع 3 œufs, une petite cuillère de vanille et 3 petites cuillères sucre glace, un petit peu de lait. Donc c'est un mélange. On va mélanger avec le fouet. On a mis un petit peu d'huile dans la poêle sous un feu doux. Voilà. ونبداو نخدمو هكذا. On dépose les morceaux de pain à l'intérieur de ce mélange. Pour le mouiller, voilà, afin qu'il absorbe un petit peu de ce mélange. Et tout de suite, des deux côtés, on le met dans la poêle directement. Vous observez. نحطوه في المقلة يطيب، ندوروه des deux côtés، mais évitez تخلوه يتحرق. Il faut pas griller trop, il faut pas brûler ce pain là, mais il faut justement qu'il soit couleur هكذا doré. Doit prendre une couleur dorée, ne doit pas être cramé. Il faut donc. Même في les côtés هنا. C'est vrai, même sur les côtés. Pour qu'il soit doré dans tous ses côtés. Le morceau de pain. On appelle ça pain perdu parce qu'en général, lorsqu'il nous reste du pain, Voilà, نديرو هكذا. On l'utilise au lieu de le jeter. Et ça donne un résultat excellent à consommer avec le café. Le papier absorbant باش يشرب شويه الزيت هذاك. On le pose sur le papier absorbant, du sopalin en général. Comme ça, ça va absorber le surplus d'huile sur ce pain. On répète l'opération avec tous les morceaux de pain. On les fait passer sur notre mélange. Ensuite, on les met à la poêle pour les faire griller juste à point pour qu'ils soient dorés. Il ne faut pas que ça se crame. Le côté aussi. حتى على les côtés. كاين بزاف لا نقول لي هضر بالعربيه، هضر بالعربيه في les commentaires. ما هضر بالعربيه سيدي، ها هادو في خاطر اللي قالوا لي في ال commentaire هضركم بالعربيه. اش بيكم؟ راني algérien انا، اش بيك نهضر عربيه؟ ما تقلقوش راسكم، الدارجه عربيه. ولكن مليح الانسان يكون مثقف. الثقافه هي تخليك لازم تكون تعرف لغات اجنبيه، تعرف فرنسيه، الانجليزيه وما اشبه. نكمل العمليه مع الباقي وتعطي vraiment un résultat هايل مع القهوه. انا شخصيا نحب بزاف هاد الوصفه هذه، خير من ال petit pain ولا الكرواسون ولا الاخر. اقتصاديه، كلش في الدار. اقتصاديه، خبز au lieu ترميه تستعملو. شويه سكر، شويه la vanille، بيض، تمد واحد البنه incroyable. N'hésitez pas à essayer cette recette car ça donne vraiment un résultat excellent. Ces morceaux de pain vont devenir vraiment délicieux à consommer avec le café. Je préfère consommer ce pain-là, le pain perdu, qu'on appelle le pain perdu, mieux que de consommer des croissants ou des petits pains au chocolat. C'est pour vous dire que cette recette est vraiment magnifique. N'hésitez pas à la tester. وهذه في خاطركم les abonnés، هذا les vidéos كامل. Donc حطينا القطع تاع الخبز هادو، حطيناهم فوق ال sopalin، donc ال papier هذاك absorbant باش يمتص الزائد من الزيت اللي الخبز هذا déjà راه شربو من المقله، هكذاك ما يكونش مزيت. بزاف. Voilà بعد ما طاب ودرناه في papier هذاك sopalin، papier absorbant، absorbe شوية الزيت هذاك. دوكا عندنا sucre glace نديرو هنا. هايديك la décoration même temps خرج حلو même هكذا. Donc هاي ليك راكم تشوفوا on a saupoudré du sucre glace au-dessus de ces morceaux de pain perdus et le résultat est vraiment excellent. Ah, le résultat final, donc voilà, le pain perdu, donc saupoudré de sucre glace, donc تعطي نتيجة vraiment رائعة و vraiment c'est des morceaux هاد تاع القطع تاع الخبز هادوما بنان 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 مع القهوة، c'est excellent. Donc الله يبارك ما شاء الله. إلا عجبتكم la vidéo donc كليكيو على j'aime، واللي ماشي abonné la chaîne كليكيو على s'abonner باش هكذاك تلحقكم الفيديوهات الجديدة اللي نديرها، وكليكيو على الجرس باش تلحقكم كل فيديو جديدة اللي نديرها، notification جديدة تلحق لكم، وبارطاجيو la vidéo au maximum، وشجعونا في les commentaires باش نزيدو d'autres vidéos de recettes de cuisine. Alors نقول لكم بقى على خير، à la prochaine fois، ciao.